Ki nou konfirme yer? Premie soz ki nou konfirme yer, se ki enn fourniser arm Polytechnology, ki konpagni prinsipal di Polygroup. Me nou pa, li gro nwar le pwason, se Polytechnology ki vinn a Lil Moris. Mo donn zot non sa de dimoun la, e Polytechnology ki vinn Moris. Polytechnology finn gagn randevou avek Premie Minis. Li finn vini, donk, premie kout an avril, li gagn randevou, so vis-prezidan avek enn lot misie vini, vis-prezidan la apel Zheng Wai, e lot misie la, li General Manager Africa de Polytechnology, li apel misie Zhuang Zhu. Mo kapav repet sa pou zot taler, si zot le. Misie Zheng Wai e misie Zhuang Zhu vinn Moris. E zot zwenn Premie Minis, zot fer mem enn konferans de pres avek Dev Manraj. Apre, sa misie Zhuang Zhu la revinn Moris an zin, e le 8 zin, li sign enn akor avek SBM Infrastructure Limited, le 8 zin 2018 la, pou de zafer. Finansman a oter de 13 miliar de roupi, setadir 12.7 miliar rounding up, a oter de 13 miliar roupi, ala enn fourniser zarm ki vinn bayer de fon di gouvernman morisien, a enn montan de 13 miliar de roupi, e an mem tan, li pou konstrir sa fame 6800 lakaz la. 6800 lakaz ki, je repran taler, 6800 lakaz ki Pravind Jugnauth anonse. Mintnan, si ti zis enn ti memwar, enn memorandum of understanding ki pena commitment, be kifer to anons sa, ki NHDC will start in 2018 construction of 6800 lakaz? Swa tifi, swa tigarson. Pa kapav dir se enn akor badinaz, an mem tan ou anons li dan enn bidze kom enn fe akonpli. Donk, enn fourniser zarm ki vinn bayer de fon di gouvernman morisien, pa pou 5 sou 5 kas, parski gouvernman morisien pa deal ek 5 sou 5 kas, li pou 13 miliar de roupi. Laprev ki li pe bayer de fon, se ki li sign avek SBM. Li sign avek enn sibsidier SBM, ki apel SBM Infrastructure. SBM Infrastructure, se seki apel enn SPV, Special Purpose Vehicle, ki finn kree swit a lign de kredi indien, pou ki tou zafer ki pas laba, tou det ki li pran, pa pas dan det piblik. Donk, ala, sa fourniser zarm, Polytechnology, reprezante par Zhuang Wai e Zhuang Zhu, ki vinn sign avek enn labank SBM, so sibsidier, pou finans Moris. Dakor? E tousala dan pli gran opasite, ki zame pa'nn revele par Pravind Jugnauth, mem dan so summing up, ki finn bizin tir li, on dirait, le ver di ne par enn PNQ. Sa se pou lalit pou latransparans, labonn gouvernans, mo bizin fer enn apel o fonksioner. Kontign leak dokiman. Sel fason ki Morisien pe kone ki ena dan bungalow, ki ena dan Polytechnology, se atraver bann fonksioner, ki mo salie zot, ki bann fonksioner ki ena kouraz, bann fonksioner ki bann patriot, ki pe kontign leak dokiman a lopozision. Sel fason ki nou pe kone, parski lapres mem pa ti kone Polytechnology, mo krwar. E la donk, nou pou bizin, to ou tar, demann swa piblikasion tou bann kontra sekre, konfidansiel ki gouvernman, enn lot mo pou konfidansiel, se sekre, tou bann kontra sekre ki gouvernman finn signe, swa zot piblikasion, swa zot anilasion. Pa pou kapav kontign sa manier la. Li inposib dan enn pei ki pe rod konbat lakoripsion, ki pe rod amenn enn demokrasi, kontign avek enn proliferasion de kontra sekre signe a drwat e a gos, konsern nou teritwar, konsern nou bann det piblik, konsern nou prosperite, konsern sekter housing, konsern tou kalite kiksoz, tou e sekre. Donk, Moris pe vinn, on dirait, enn paradi de bayer de fon. Ala ki kalite paradi nou ete, enn paradi de bayer de fon. Tou enn sakenn pe vini, pe pret kas, e li pe dir sa kouma sekre, Morisien pa bizin konn nanye. Pe vinn enn paradi de bayer de fon.